Ora noa atu te taime hoa here mā fāriʻi mai i te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana toru, mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe nō tēnuare 2025, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. I nā pō nei, hau i te 100 rahiraʻa taʻata o tei fāriʻihia i te pū rapaʻauraʻa maʻi rū nō Taʻaone, mai te hora 2 i te ʻāʻahi ʻa atu hora 8 i te poʻipoʻi nei, ʻua rau te huru tō rātou pēpē, ʻati parau mau ānei, ʻaore rā pēpē i roto i te ʻutuāfare, te mau ʻaiū hoʻi o tei roʻohia i te maʻi e tē vai atu ra. Tauatini hui faʻaroʻo nō te ʻĒtārētia Tatorita o tei amo atu i teie, tei ʻāmui atu i teie poʻipoʻi nei i Tautira nō te faʻahanahana i te 250raʻa te matahiti faʻatupuhia ai, ʻa faʻatupu ai te mau mitionare Tatorita, pāniora i te ʻōroʻa pureraʻa tūtia i roto i teie vaʻa mataʻeinaʻa. E aha te rāʻau, ʻaore rā te māʻa e tano e ʻamu nō te tāmarū i tō ʻoutou māuiui poʻo i muri mai i te inu rahiraʻa i te ʻava i te pou matahiti ʻāpī, te mau pāhonoraʻa o tā ʻoutou e ʻite mai i roto i teie nei veʻa. Mai tāʻu i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau mai te hora 2 i te ʻāʻahi ʻa tae roa atu i te hora 8 i teie poʻipoʻi nei, ʻua taiʻohia hau i te 100 rahiraʻa taʻata o tei utahia i te pū rapaʻauraʻa maʻi rū i Taʻaone nei, ʻua rau te tumu, ʻati parau mau ānei, ʻaore rā ʻua pēpē nā roto i te motoraʻa i roto i tō rātou iho ʻutuāfare, ʻaore rā tē vai atoʻa ra te mau tamariʻi o tei roʻohia i te maʻi, terā rā, pūʻohuraʻa mai roto mai iā Aroma Teriteau. Petit. Je t'ai mis deux boîtes. Ok. T'hésites pas, hein, s'il faut, faut faire avant de dormir et avant les biberons. Ça va aller ? Nō oti iho nei te rapaʻauraʻa i te ʻaiū o tei fīvahia. Oh, bonjour. E tē pūʻoi nei te taote Stéphanie i niʻa i te tahi atu ʻaiū. Ok. Donc, toi, tu trouves qu'il a du mal à respirer ? Oui. Ok. Je vais quand même appeler la pédiatre, hein, ok, parce que normalement, jusqu'à un mois, voire un mois et demi, quand les bébés font de la fièvre, on vous garde hospitalisé. Il y a une autre bronchiolite qui arrive. E te mea hau atu i te faʻahiahia, i roto i te pupu ʻohiparaʻa nō teie pō, tē vai nei te taote, tamariʻi nō te fenua nei, mea ʻōhie aʻe te tauʻaraʻa parau, ʻoiʻoi atoʻa te metua i roto i te tiʻaturiraʻa. Bah, le contact est plus facile parce que... E ʻōhie noa te parauparauraʻa, tei te fare noa tātou, e mea ʻōhie noa. C'est plus facile. Tei te ʻōmua noa raʻa tātou i te pō matahiti, e te rahiraʻa o te feiā maʻi e ʻitehia nei, e mau tamariʻi anaʻe ia. Manaʻo vau, mea rahi aʻe te tamariʻi, iti te taʻata paʻari, nō te mea te taʻata paʻari, tē ʻārearea mai ra. E inaha, taʻahuri atu i te matahiti ʻāpī, i muri mai i te ʻārearearaʻa e te inuraʻa ʻava, te mau hahiraʻa e rave rahi te huru, peʻapeʻa, i roto noa i te ʻutuāfare. Je suis Tauté Benjamin. C'est moi qui vais m'occuper de toi. Bon, qu'est-ce qui s'est passé ? M'a jeté une bouteille sur la tête. Une bouteille en verre ? Ouais. Et je peux faire une porte plainte ? Je porte plainte contre mon petit frère. C'est une jeune dame. E pōtiʻi teie ʻāpeʻehia e te mau mūtoʻi nō te hōʻē peʻapeʻa ʻutuāfare. ʻUa pēpē te upoʻo, tā mātou ia e haere e hiʻohiʻo. On va voir. Taʻa noa atu te ʻohipa rapaʻauraʻa maʻi a te mau tuati e te mau taote, tē faʻaruru atoʻa nei rātou i te huru faʻatura ʻore raʻa o te taʻata. Est-ce que je peux m'occuper de toi ou pas ? On va t'en occuper. Quelle plaie ? Quoi ? Tu veux m'appeler ici ? Arrête de lui manquer de respect, s'il te plaît. Il est respectueux avec toi, sois respectueux, d'accord ? Donnez-moi un papier. Wilfried, sois respectueux. Personne ne te manque de respect ici. Tu n'as pas le droit d'avoir de papier, de stylo. Ne manque pas de respect aux personnes qui veulent s'occuper de toi. Jusqu'à 2 heures du matin, on a une activité. Haere roa i te hora 2 i te ʻāʻahiata, mea marū noa te ʻohipa. I muri mai rā, i reira te ʻohipa e ʻuʻana roa ai. Te feiā ʻārearea nō te pō matahiti, feiā i tae roa i te ʻava, mau huehueraʻa e rave rahi, e te mau ʻati purōmu. Des agressions, des accidents. Tau hora riʻi noa, hou te mahana ʻa hiti ai, te taime atoʻa ia e rahi mai ai te taʻata i te pū rapaʻauraʻa maʻi rū, e tā rātou mau fifi. 70 i niʻa i te 100 o te feiā e haere mai nei, tei roto ia te ārea hora 2 i te ʻāʻahiata, e te hora 8 poʻipoʻi aʻe. Te ʻāfa rahi atoʻa ia o tā mātou ʻohipa i te pō matahiti. Activité sur la fin de nuit. I teie pō matahiti 2024, 2025, 107 rahiraʻa taʻata i tāpapa i te pū rapaʻauraʻa maʻi rū nō Taʻaone. C'est bon pour moi, pompier. Tout est noté. Oui, je préviens l'accueil des urgences. E tae noa atu i teie mau fifi o tei tupu i Napo nei, hōʻē atoʻa parau peʻapeʻa o tei faʻahitihia, o tei faʻaroʻohia, hōʻē tāne tei tūtuʻi i te hōʻē vahine i te auahi mā te maniʻi i niʻa iāna i te mōrī ʻārau, muri mai, ʻua tūtuʻi atoʻa iāna iho i te auahi, e riro teie nā taʻata i te faʻareva-roa-hia i Niu Tarani nō te rapaʻauraʻa ia rāua, te tahi atoʻa fifi hōʻē taʻata o tei pātiahia i te tipi e te reira i Toʻahotu, e hōʻē taʻata i Huahine o tei hohonihia i te ʻūrī, ʻua pēpē maitaʻi teie taʻata, ʻua uta rūhia mai ʻoia i te fare maʻi nō Tāone. Haere mai tātou teie nei i te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo mahana mātāmua nō Tenuare, 1775 i faʻatupu mātāmua roa ai te mau mitionere Taturita i te pureraʻa tūtia i Tautira. E nō teie matahiti Iupiri, nā te ʻĒtārētia hau te tauatini rahiraʻa hui faʻaroʻo nō te ʻĒtārētia, ʻo tei ʻāmui atu i Tautira i teie poʻipoʻi nei nō te faʻahanahanaraʻa i teie ʻōroʻa, i rotopū ia rātou tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Mataio Horai. E ʻere ā tahi nei te mitionare Taturita taʻahihia i Tautira. Matahiti 1772, e i te matahiti 1774, i te mahana mātāmua nō Tenuare 1775, tōna faʻatiʻaraʻa i tāna pure tūtia mātāmua, maoti te raʻatira rave hiʻatua. Teie tātauro e haʻamaitaʻihia nei, nanaʻohia Christus vincit, te Kirito te hau. Hau hoʻi teie nahoʻa taʻahi atu ai, tae atu ai i te fare pure Taturita nō Maria nō te hau. Noa atu ē, matahiti ʻāpī teie, ʻōroʻa faufaʻa rā nō teie hui faʻaroʻo. E tū mātou manaʻo e rahi mai taʻata teie mahana, parauhia terā mea here hoʻi te mau nūnaʻa nō Māʻohi ia Ietu te Atua, nō te faʻahanahana teie mahana, 250 matahiti, nō teie pāroita e ʻō nei, Tautira nei, nō Maria nō te hau nō Tautira. ʻAita i manaʻohia e ʻāmui mai, nō te mea, e mahana paʻi teie mātou nei e ʻārearea taʻata. E ʻārearea ra paʻi taʻata, inā, ʻaita i manaʻo nei vau, nei poroʻihia, ʻōpuaraʻa terā nā te Atua. Préparons-nous à célébrer cette Eucharistie. I roto i teie haʻamoriraʻa te mau mana o te ʻoire, pārahi o te mau perepitero tei ʻāmui atoʻa mai. Pureraʻa Iupiri i niʻa i te tumu parau, ʻua ʻite tāʻu mata i te ora nā ʻoe. Te mahana ʻua ʻī te taʻata. ʻAita e manaʻohia te mahana mātāmua, matahiti ʻāpī, e tae mai te mau taʻata. ʻUa feiā ʻāri te manaʻo nō te mea, ʻaita e fauraʻo, ʻaita e feiā faʻaora bus, ʻaita e faʻaea te ʻohipa. E nā te faʻaroʻo i faʻatupu, i putuputu mai te nūnaʻa i ʻō nei i Tautira nei. Māuruuru maitaʻi te Atua. Te hīmene tumu e te hīmene Paterano, faʻanahohia mai te mau pāroita. Ananahi te ʻāvariraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa i niʻa i te tae mātāmuaraʻa mai o teie mau mitionare, i Maria nō te hau e vai ra i Papeʻete. I reira atoʻa, e ʻōpani ai te Iupiri, i te 2 nō Fepuare. E mai tei mātauhia e te mau hopeʻa matahiti atoʻa i muri mai te inu rahiraʻa i te ʻava i te pō matahiti, rave rahi mau taupupuraʻa i tupu i niʻa i te tino ia poʻipoʻi aʻe, māuiui te upoʻo, pūʻareʻare te ʻōpū, tōpīhaʻe, paruparu te tino, te uiraʻa, e aha ia te māʻa, te inu, ʻaore rā, e aha te ʻohipa e tano e rave ia poʻipoʻi aʻe, nō te tāmarūraʻa i te tino. Terā mai te pāhonoraʻa mai roto mai ia Andy Ebb. ʻIa inu rahihia te ʻava, rave rahi mau māuiui tē matara mai i niʻa i te tino. E hinaʻaro pinepine i te ʻōmaha, tē haʻamārō roa te tino, ʻua taui i roto nā faʻanahoraʻa. Māuiui e tāviri te upoʻo e te rohirohi, te taʻata tāna faʻanahoraʻa nō te tāmarū tōna tino. ʻO te nei ʻārearearaʻa, inu te pape, haere te pape, pape glacé, hein? Terā ara nei mai ʻo te pape inu, e parau, e māmā tō hia paʻi te upoʻo, hein? E pape inu, tāmata tō, e ʻamu hōʻē poisson cru coco, e mea huru ʻavaʻava riʻi. ʻIa tō paʻi te upoʻo ʻia ʻāniania roto, hein? ʻIa tā nō pape toito, e inu ʻo terā pape toito, tē nā te ʻaroraʻa, ʻo tē nā te ʻārearearaʻa. E ʻite tō hōʻē tauiraʻa niʻa ʻoe, hein? Nō te haʻapiʻi i te gueule de bois, e ʻamu mātou i te poisson cru, poisson cru e te tāporo. ʻĀpoʻe i te tāporo? ʻĀpoʻe i te tāporo. Nā te ʻavaʻava e tāmarū? E tāmarū, e ʻaraʻara mai te mata. E te inu faʻahou, e te pē te tino e tāpeʻa te alcool. Mea au e inu faʻahou? ʻAita, mea e mitra. Mea sage, bē. Nō ananahi, ʻua ʻite ʻoe, ʻua taʻa roa ʻoe, ʻamu te poisson cru, ʻa inu te Coca, te Sprite, Doliprane, māuiui hoʻi te upoʻo, e inu nei ʻoe te ʻava. E tāmarū hoʻi te tino e inu nei ʻoe terā mau mea tā ʻoe e parau? E tāmarū hoʻi, mea nā ʻoutou hoʻi ia e faʻatano tā ʻoutou inuraʻa, e paʻi e inu mea faʻapohe roa ia ʻoutou. Le fait de manger peut apaiser, mais ça va être ʻIa ʻamu ʻoe i te māʻa, e marū mai te māuiui. Nō te mea, e ʻī mai te vairaʻa māʻa o te tino, e faʻaitoito atoʻa te tāporo i te tino, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa i te toto o tei huru i te inuraʻa ʻava, e te mea hau roa atu ra i te faʻahiahia nō te faʻaitoitoraʻa i te tino o te pape haʻari ia. Nō te mea te tumu o te māuiui upoʻo, ʻua iti roa te haereraʻa pape i roto i te roro, nō reira mai te māuiui upoʻo. Et du coup, c'est pour ça qu'on a des douleurs comme ça. E nehenehe te taʻata e rapaʻau e te rāʻau ibuprofène nō te tāmarū te māuiui upoʻo, ʻāreʻa e ʻōpanihia i te rave te paracétamol, ʻaita te ʻūpaʻa e fāriʻi i muri i te inuraʻa i te ʻava. Nō reira, e tiʻa i te inu tanotano nō te ʻava, e inu faʻarahi ra te pape, e tāmaʻa atoʻa nā mua e i roto i te taime ʻārearearaʻa. Mau rāveʻa teie nō te faʻaʻohi e te tāmarūraʻa o te tino. Terā ia hoʻi nō te tāmarūraʻa i tō tātou tino i poʻipoʻi noa aʻe te taime inu ai tātou i te ʻava. E te mea hoʻi tei roto tātou i te matahiti ʻāpī, 2025, e aha tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa, e aha te mau ʻohipa faufaʻa o tā ʻoutou e manaʻo ra e rave i te oraraʻa nō teie matahiti, terā mai ia tō ʻoutou mau manaʻo uiuihia i roto i te ʻoire nō Papeʻete e Aunty Eb. ʻOa roa ai te matahiti ʻāpī, tā foe, ʻaita tō pōro, ʻaita e rave, busy, ʻaita te mau mahana, fifi te ora. Te fifi ʻoe, te fifi mea moni pōro, busy tō e ʻosi tarani tō, te rave, mai terā ʻoe, sinon, bonne fête à vous tous, bon matahiti à vous tous. Māuruuru. Bonne année à tous. Voilà, meilleurs vœux. Bonne année à vous. Mea parau nō te ea ʻoe nā mua roa. Nehenehe tātou e putu mai te moni, ʻaore te mau mea atoʻa, materia atoʻa. Mea tuai ʻaita te ea mea maitaʻi, ʻaita tuai tātou haere mua. Teie nei atoʻa te parau atoʻa, e te mau feiā faʻahoro pereʻoʻo, haere marū, ʻia haʻamāuʻa nō tō tātou ora. ʻIa tō haʻamāuʻa te taime tō tātou mau metua te rave mai te reira tātou i paʻari mai. Te reira, 20 matahiti te faʻaruʻe nei, ka terā ia, e ʻia maitaʻi te matahiti ʻāpī. ʻIa rahi te here. ʻIa rahi te here, te reira hoʻi. Māuruuru. Merci beaucoup. Bonne fête. Prenez soin de vous et bonne fin d'année. ʻIa tomo ai tātou tō te matahiti ʻāpī, nā tō ai te mira faufaʻa, e tō rūturo ai tō tātou taeaʻe, e ʻia manuia tō ai tō te tomoraʻa te matahiti ʻāpī. Parau mau ai, pae nō te ʻava, nō te inu, nehenehe inu, haʻatanotano noa paʻi, e haʻamanaʻo atoʻa e te vera tūtuafare atoʻa, e parau atoʻa, mea maitaʻi atoʻa e taui matahiti ʻāpī, mea e ʻite vāhi tō tātou noa parau. ʻIa maitaʻi tātou te matahiti ʻāpī, e māuruuru, māuruuru pārahi. Voilà, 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 hein. Bonne année à tout le monde, hein. Māuruuru te MTV. Terā taʻa noa atu i Tahiti nei, ʻua ui atoʻahia te manaʻo o te huiraʻatira nō Raʻiātea, i niʻa i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, tē vai ra nei te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī, teie mai te pāhonoraʻa mai roto mai iā Roni Mufata. I teie matahiti, e riro te haʻamaitaʻiraʻa o te tino ei manaʻonaʻoraʻa mātāmua roa o te huiraʻatira, i au te parau ē, ʻia maitaʻi anaʻe te tino, maitaʻi atoʻa ia te ea. E mea faufaʻa roa te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, ʻia ʻore anaʻe tō ʻoe tino e pāutuutu maitaʻi, e mea ʻohipa rahi roa. Nō reira, taime anaʻe, ʻia haʻutiʻuti iho ā te tino. Beaucoup de personnes meurent à cause. E mea rahi taʻata e pohe nei, e aha te tumu te maʻi. Nō reira, e mea faufaʻa roa ʻia ʻatuʻatu maitaʻi tō tātou tino. Garder la ligne et voilà. Mai te peu ra te ʻōpuaraʻa ʻoutou i te tarai i tō ʻoutou tino, ʻāreʻa, e hiʻo ātea, tē vai ra hoʻi te tahi arataʻiraʻa, ʻeiaha ʻia fiu ʻoiʻoi. Haere nei ʻōna nei, e mea huru paʻari tō, e ʻere mea ʻohi. Nehenehe hoʻi, mea vitiviti e ʻohipa rave nei pauroa taʻata. E parauhia paʻi terā mea, e tāhoi, tāhoi. Tātaʻi, ʻimi i te ʻohipa, reva nā te ara, faʻaipoipo, ʻua rau ʻōpuaraʻa i tārenahia ia ʻoutou. Tāʻu fā, ʻia roaʻa mai au i te tunu i te tahi mau faraoa mā te faʻaʻohipa i te mau hōpue o te fenua nei, e faʻaʻohipa i te mau hotu o te fenua nei. I te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, tē vai ra hoʻi tāʻu mau ʻōpuaraʻa. Teie haereraʻa, ʻaita, e tīaʻi vau te mea tā te tau e hōroʻa mai, te reira atoʻa ia, nā tātou e hiʻo. Tout ce que j'espère, c'est que Tāʻu hiaʻai rahi, ʻia parahi te mau ʻutuāfare atoʻa i roto i te here, e ʻia maitaʻi i roto i te oraraʻa. Dans la vie, voilà. ʻUa riro atoʻa te haʻamaitaʻiraʻa o te oraraʻa i te pae o te ʻohipa ei hiaʻai rahi. Nō tā mātou hoʻi ra fare, i Hairari Vaʻahau, ʻōpuaraʻa rahi terā. I foha, i ravehia hoʻi te ʻōpuaraʻa. E riro ana i te matahiti 2025 ei matahiti nō te ʻōpuaraʻa, nō te manuiaraʻa, nā te tau te reira e faʻaʻite mai. Te mea pāpū, tātaraʻa iho ā tāna tāreni e tāna fā, ʻoia hoʻi, ʻia manuia te mea i ʻōpuahia, nō reira iho mā, ʻaita atu i poroʻiraʻa ia ʻoutou e maoti rā ʻa faʻaitoito, e ʻia maitaʻi i te matahiti ʻāpī. Terā hou tātou ʻa taʻa roa atu ai i teie ia parau ʻoaʻoa hōʻē ʻaiū fānau ʻāpī, teie mahana, mahana toru, mahana mātāmua nō tēnuare, mai tā tātou i ʻite mai ra i teie hōhoʻa, nā metua, e ʻo ʻOatea Touatekina te iʻoa ia o teie nei ia ʻaiū iti, e tamaroa teie, 2 kiro e 635 tōna teiaha, 47 tenetimetera te roa o teie ʻaiū iti, teie te pitiraʻa te tamariʻi a te ʻutuāfare ʻo Leclerc Heiranima, ʻo tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻatae maitaʻi i te tāpaʻo nō te aroha, e ʻia ʻoaʻoa rātou i teie matahiti ʻāpī. Terā hoʻi mā, hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, tāmau noa ai te ʻāpeʻe mai tā tātou veʻa i niʻa iā Tino TV, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai ʻātena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i teie ʻāruʻi, ʻia maitaʻi, ʻia ʻoaʻoa ʻoutou i teie matahiti ʻāpī, e mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.